Tatlo, apat, kontra dalawa. Akop, super layup, pasok. Bigay dito kay Akop. Akop, step back 3, patay! Number 0, Tisoy Akop, pasok yan. Ining. So nagpunta kasi ko diyan kanina. Oy, ganda naman. Wrap around para dito kay Akop, Tisoy Akop, pasok yan. 5 na naman ang kalamangan nitong Rich May. 49-44. Akop, 100, stop and pop, pasok. Akop, 3 points para kay Akop. Akop from parking lot, patay, 3 points yan. Idol Bimbo, shoutout sa'yo, Idol Bimbo. Salamat, Idol.